uric acid haibasi chinjak amasong thaknaba ising kharada yauriba potsaksing oiriba purines sing asi chentharakpa matamda thokpa amot potsak amani mahosana uric acid asi ida chenthakiduna kidney gi kuthangda urine da chenthaki adubu karigumba matamda hakchangna uric acid yamna puthurokpa matamda kidney singna masi yamna thuna lawthokpa ngamde masina ida uric acid sengal ai amasong saru tom singda crystal sing semduna anaba amasong inflammation tholi condition asibu gout haina kawi gout na yamna sokhanba yai amasong nahaki nungtigi thabak thoram singda akaiba piba yai masina karigumba layendana thamlabati kidney da stone amasong atai complication thohanba yai nungaiba pau amana nahaki diet amasong ponsi mahinda homba khara puraktuna nahaki uric acid ki sang hantahanba yai haibadi arumba hantahanba sini yamna yawa chinjak tagi lapna leiba natraga idak lanthak sing leibani video asida nahaki uric acid ki sang mahosana hanthanaba amasong gout nakthoknaba natraga manage tawda mateng pangniba chinjak khara share tawjadani ahanbada cherry sing asi gout ki khwaidagi phaba chinjak singi manungda amani maramdi makoite anti inflammatory amasung anti gout ki effect laiba antioxidants oiba anthocyanin sing yawi cherry singna uric acid ki chang hanthanbada mateng pang amasung machi puthokpa enzyme ama thingduna makoini uric acid crystal singbu thingba nami saru tong singda sengalakpa amasung gout ki attack singdagi sokhalakpa hanthanabadi nahakna anuwa natraga frozen cherry sing saba yai natraga cherry juice natraga extract cup yai yamdrabada cherry cup ama natraga cherry juice cup ama sanaba hotno ani subada apple cider vinegar asi mouthside oiba hidak amani masina naki haksangi pH level balance thambada mateng pan amasung detoxification promote tawda mateng pan masina uric acid crystal sing dissolve tohalli amasung saru tong singda uric acid crystal form tawba thingbunamni apple cider vinegar samas ama natraga ani ising glass amada haptuna chak samang natraga tumdringegi mamangda thakpiu on subada low fat dairy product sing study sing takli madudi sangom yogurt amasung cheese fat member dairy ki product singna uric acid ki sang hanthanbada mateng pan amasung gout ki risks hanthanba ngam dairy product singda protein amasung calcium yawi maduna haksangna uric acid hen efficient oina thadokpada mateng pangba yai makoita anti-inflammatory property sing sulai maduna saru tong singbu numai henba yai maram aduna nongmada phet nemba dairy ki potsak sing ani dagi phaba pinaba pandam mari subada coffee na nahapu energy hengat hanbata natana nahaki uric acid ki sang hantahanba su yai research na takli madudi coffee thakpana uric acid ki chang hantahanba mari lain amasung gout ki risks hanthari coffee da caffeine amasung chlorogenic acid yaw masina urine da uric acid ti sang hengat hanbata mateng pan atum oinamak coffee yamna thaktanama section bigadabani maramdi masina dehydration thoan bayai amasung blood pressure hengat hanba yai maram aduna nongmada coffee cup ani dagi mari phawa thakpiu manga subada ising asi sanaba chinjak natti adubu masi nahati hakchangda hydrate tawduna thamnabagi damak yamna maru oi amasung uric acid yawa pochak sing flush tawna ising matik sana thapana uric acid crystal sing saru tang amasung kidney da semba thingmada mateng pang gout ki attack singi risks hanthanbada sumateng pang e amasung urine da yariba uric acid singda isingna dilute tawhanduna kidney na line lawthopa ngam nomada yamdrabada ising glass nipan tegi tadana
ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟ ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯤꯡ꯫ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟ ꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯔꯤꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯌꯨꯔꯤꯛ ꯑꯦꯁꯤꯗꯀꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯦꯟꯇꯤꯑꯣꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟ ꯁꯤꯅ ꯏꯝꯃ꯭ꯌꯨꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯔꯨ ꯇꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯣꯛꯁꯤꯗꯦꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟ ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯏꯇ꯭ꯔꯁ ꯐ꯭ꯔꯨꯠꯁ, ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯕꯦꯔꯤꯁ, ꯀꯤꯋꯤ, ꯕ꯭ꯔꯣꯀꯣꯂꯤ, ꯇꯣꯃꯦꯇꯣꯁ ꯑꯦꯟ ꯄꯥꯏꯅꯦꯄꯜꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟ ꯁꯤ ꯁꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯧ꯫ ꯑꯦꯗꯜꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟ ꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯔꯤꯀꯃꯦꯟꯗ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ 75 ꯃꯤꯂꯤꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ 90 ꯃꯤꯂꯤꯒ꯭ꯔꯥꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ, ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯤꯠꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯥꯏꯠꯇ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫